I pozdrav svima ljudi, danas ću da vam pokažem kako da iz pesme izbacite glas ili ti vokal. Ostavit ću link u opisu za ovaj sajt koji se zove Vocal Remover. Znači odete na Browse My Files i ovdje izaberete, evo ja sam izabrao neku pesmu od No Copyright Soundsa da ne bude da sam dobijem copyright. Znači ovdje, inače se to nalazi, sad ćemo ne pustimo. Znači to je da napravite karaoke verziju. Iskreno ćemo sad evo da poslušamo nekako. Tu se čuje glas, ali sad se ne čuje. Možda mene ne čujete, možda je ovo prejako. Inače ovo ništa nije profesionalno, ovo je samo ako želite onako da imate karaoke ili ako želite neku pesmu sada da izbacite samo vokal da probate kako to izgleda. Idemo na sljedeći način. Sljedeći način je da instalirate program pod nazivom Audacity. I evo ja sam ovdje ubacio tu pesmu, Crystal, bla bla bla. I sad moramo da je označimo. Idemo na, možda vi ne vidite, idemo ovdje, ću to pomerim. Idete ovdje, označite pesmu, ovako, dva klika, idemo na opcije i dole idemo i tražimo Vocal Remover. Sad mi je to promaklo, ali evo, ovdje Vocal Remover. Odemo na Vocal Remover i idemo ovdje samo na Preview. I sad idemo OK. I sad, evo, bukvalno se promenila traka, idemo ovdje. Praktično isto kao i tamo, jedina stvar kod onog sajta koja mi se ne sviđa jeste što nema da se ubaci link neke pesme. Mislim da postoji taj sajt, samo nisam uspio da ga nađem. Tako da, eto, znači možete da skinete preko MP3 konvertera pesmu i da iz nje izvučete ovo. Također, stvar koju sam zaboravio da napomenem kod ovoga jeste da možete da skinete ovu pesmu tako što odete ovdje, idete save i onda se ovo procesuje i tu evo skida se, tako da to je to.